Azul a Nna Sasa. Azul waya. Atan d tiɣilt ayenni. Aql-aɣ deg tiɣilt. D isem-is i d lefɛal-is. Ana tiɣilt. Tiɣilt, azul. Lḥemdullah, tettili deg tiɣilt, mačči deg texnaqt. Akka, Nna Fatiḥa, azul. Azul, ɛeslama. Merḥba yes-m ar taddart-nneɣ. Tanemmirt, tura nteddu ar uxxam n Leqbayel, yak? Nteddu axxam-nneɣ, taddart, tiɣilt n Bexliref. Ala, yelha. Yelha, yelha. Hḍer, hedṛem. Ɛeslama, merḥba yes-m ar taddart tiɣilt n Mexluf. Ncallah, am ya Rebbi, ayen tebɣiḍ, arraw-nni icebḥen irebḥen, tawiḍ lbaraka, ncallah. Ncallah. Tẓureḍ axxam aqdim. Tamaziɣt isem-is d awal-is. Tanemmirt a Nna Sasa. Mačči d nekk i s-isemman. Amek i d-tenniḍ ass-nni, tikkelt akk tamezwarut i kem-id-mlaleɣ a Nna Sasa? Tenniḍ tamaziɣt musawi. Kulci ad yemsawi. Ad yemsawi. Ncallah a Rebbi. Tanemmirt a Nna Sasa, yat ad teddum yid-neɣ ihi. Mazal u mazal. Ncallah. D tayalmt i yisefra. Taddart Iwaqquren. Aql-i ceɣleɣ-akent-id yiwet tmeqfult isefra ack-itt. Ncallah. Ad d-yas wass ad d-ɛeddiɣ. Ncallah. Merḥba yes-m, lɛeslama, dɣa Nna Fatiḥa ad d-truḥeḍ lɛeslama. Ncallah, bien. Ad ndukkel nekk yid-s. Ncallah ya Rebbi. Nnuba. Ncallah.